You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Ndinu mkata ya moyo wanu, ndinu mkata ya moyo wanu, Ambuye Yesu, ndinu mkata ya moyo wanu, Ambuye Yesu, ndinu mkata ya moyo wanu, ndinu mkata ya moyo wanu, ndinu mkata ya moyo wanu, Ambuye Yesu, ndinu mkata ya moyo wanu, Ambuye Yesu, ndinu mkata ya moyo wanu. Ngati china chake sichinakhazikika moyo wako, ndoti zako sizingatani, sizingaende. Sizingaende. Mulungu akuyenera kuti akukhazikise pa chimene wewe kutani, pa chimene wewe kufuna. Haleluya. Amen. Usiku wa lero ntchito yanga ndiyochepa, ndiyongokhazikisa china chake pa moyo wako. Amen. Kodi ndi chani chimene ufuna kuti chikakhazike pa moyo wako? Chimenecho ndi chimene uzichiganizira. Amen. Pamene ndikuyimba nyimbo uziganiza kuti Ambuye, usiku wa lero ndi usiku woti mukakhazikise china chake pa moyo wanga. Haleluya. Amen. Ndeno chimene ufuna kuti Mulungu akakhazikise pa moyo wako, ukuyenera kuti uzichiganizira, uzichiyankhula, uzichilingalira. 2 Samuel chapter 5 verse ya 12, mawu akuti, ndipo Davide adazindikira kuti Yehova anamkhazikisa mfumu ya Israeli, ndi kuti anakulisa ufumu wace chifukwa cha anthu ace a Israeli. Haleluya. Akuti Davide anazindikira. Anazindikira chani? Kuti Mulungu akhazikisa ufumu wake. Kodi chinampangisa kuti Davide akazindikire kuti ufumu wake wakhazikisidwa chinali chani? Ndiye kuti panali zizindikiro zimene Davide amaona pa moyo wake. Ngati weyo zako sizikuyenda, upanga business, ndeno business ija sikuyenda. Ukupanga business, nde business ija sikuyenda, ndiye kuti nkutheka china chake pa moyo wako sinatani, sichinakhazikitsidwe. Ukuzokhala kuti ukugwira ntchito, komano ngati pa ntchitopo Mulungu sanakukhazikise, ndiye kuti nkutheka zako sizingatani, sizingayende. Haleluya. Ndeno usiku wa lero Mulungu afuna tani? Afuna kuti akhazikise china chake pa moyo wako. Ngati china chake pa moyo wako sinakhazikike, ndiye kuti zako sizingayende. Kodi ukuphunzira, uli pa sukulu, akuti ngati uli mwana wa sukulu, Mulungu akuyenera kuti akakhazikise sukulu yako kuti sukuluyo ikambe kukuyendera. Ngati upanga business, Mulungu akuyenera kuti akhazikise business yakoyo kuti business yo iziyenda. Kodi ukugwira ntchito, Mulungu akuyenera kuti akakhazikise ntchito yakoyo kuti zako zikambe kuyenda. Ambiri mwa ife tili pa banja, koma banja limenelo Mulungu sanakhazikisebe, ndi chifukwa chake zako sizikuyenda. Ambiri mwa ife tili pa ntchito, koma ntchito imeneyo Mulungu sanakhazikisebe yayi, ndi chifukwa chake zako sizikuyenda. Ambiri mwa ife mwina tili pa ntchito, koma ntchito imeneyo Mulungu sanakhazikise, ndi chifukwa chake zako sizikuyenda. Ndeno usiku wa lero Mulungu akuti ndikufuna kuti ndikukhazikise pa chimene iweyo ndinakupasa. Ndikufuna ndikukhazikise pa chimene iweyo ndinakuyikira kuti chikatani chikachitike pa moyo wako. Haleluya. Funso ndakuti kodi wakonzeka kuti Mulungu akakhazikise china chake pa moyo wako? Kodi wakonzeka kuti Mulungu akakhazikise china chake pa moyo wako? Akuti ukakhale ukuchilingalira, ukakhale ukulingalirapo, ukakhale uchiganizira kuti chimenecho chikachitike pa moyo wako. Ndi usiku oti ukapemphere kuti Ambuye, khazikisani china chake pa moyo wanga, khazikisani bizinesi pa moyo wanga. Ndikutheka ineyo ndi pa banja, koma banja limeneli silikuyenda, ndiye kuti Mulungu sanakhazikisebe banja limeneli. Nkutheka uli pa ntchito, koma ntchito imeneyo sikuyendayi, ndiye kuti Mulungu sanakhazikisebe ntchitoyo pa moyo wako. Nkutheka iweyo uli pa bizinesi, uli pa banja limene ukuyendesa, komano banjalo silikuyenda bwino, ndiye kuti Mulungu sanakhazikise. Akuti Davide anazindikira, akuti chifukwa cha ichi, chifukwa cha izi ndazindikira usiku wa lero, ndazindikira musiku wa lero kuti Mulungu wakhazikisa ufumu pa moyo wanga. Nawenso Mulungu akhazikise bizinesi pa moyo wako, Mulungu akhazikise ntchitoyo pa moyo wako, Mulungu akhazikise banjalo pa moyo wako, mu zina la Yesu Khristu. Usiku wapamwamba woti ukakhazikisidwe mu chimene Mulungu akukonzera. Usiku wapamwamba woti ukakhazikisidwe pa bizinesi yako, pa banja lako, ukakhazikisidwe pa chimene Mulungu anakulengera. Si zimene ukuchita si zimene Mulungu anakulengera ayi. Ndiye Mulungu akuti lero lero ndikufuna ndikukhazikise, ukayambe kuchita chimene iweyo ndinakulengera, ukayambe kuchita zomwe uyenera kumachita. Mulungu akhazikise assignment yako mu zina la Yesu Khristu. Pemphera, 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 pemphera. Ndi usiku wapamwamba ungokhazikisa, usiku wapamwamba ungokhazikisa china chake pa moyo wako mu zina la Yesu Khristu. Thank you Lord, thank you Father, thank you Jesus. Kupezeka muno iweyo is not a mistake. Mulungu anakukonzera kuti ukapezeke muno. Mulungu afuna asinthe moyo wako, Mulungu afuna akuike pena pake pabwino, afuna akhazikise china chake pa moyo wako. Chifukwa chake ukupezeka mulomo, ukupezeka mulomo ndi cholinga, ndipo Mulungu akwanirise chimenecho mu zina la Yesu Khristu. Uona zozizwa moyo wako, uona ndithu kuthekera kwina kwake kutayamba kuchitika ndi moyo wako, chifukwa Mulungu akukhazikitsa china chake pa moyo wako mu zina la Yesu Khristu. Pemphera, pemphera, pemphera. Ambuye musandisiye chimozimozi, khazikisani china chake pa moyo wanga, khazikisani china chake pa moyo wanga mu zina la Yesu Khristu. Thank you Father, thank you Jesus. Ela mana mluke, maenela mana mluke. Yeah, maenela mana mluke. Yeah, maenela mana mluke. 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 Yeah, maenela matamando. Yeah, maenela matamando. Maenela matamando. Maenela matamando. Maenela matamando. Maenela matama. Maenela, maenela matamando. Maenela matama. Maenela, maenela matamando. Maenela matamando. Yeah, Maenela matamando. Ye maenela matamando. Maenela matamando. Maenela matamando. Maenela matamando. Maenela matama. Maenela maenela matamando. Maenela matama. Maenela maenela matamando. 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 Maenela maenela matamando. Maenela matamando. Maenela maenela matamando. Maenela matamando. Kumlambila maenela kulambila. Maenela kumlambila. Aenela aenela kumlambila. Aenela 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 kumlambila. Wamapayo aenela kumlambila. Aenela kumlambila. Oteteza aenela kumlambila. Aenela kumlambila. Wamapayo aenela kumlambila. Aenela kumlambila. Hadalisa aenela kumlambila. Aenela kumlambila. Odalisa aenela kumlambila. Aenela kumlambila. Odalisa aenela kumlambila. Aenela kumlambila. Ochilisa aenela kumlambila. Aenela kumlambila. Ochilisa aenela kumlambila. Aenela kumlambila. Wachilisa aenela kumlambila. Aenela kumlambila. Wadabwisa aenela kumlambila. Aenela kumlambila. Wamapayo aenela kumlambila. Aenela kumlambila. Wamapayo aenela kumlambila. Aenela kumlambila. Yesu Kristo aenela kumlambila. Aenela kumlambila. Yesu Kristo aenela kumlambila. Aenela kumlambila. Wateteza aenela kumlambila. Haenela kumlambi wandikhuza aenela kumlambila haenela kumlambi wachilisa aenela kumlambila haenela kumlambi haenela aenela kumlambila haenela kumlambi wadipasa aenela kumlambila haenela kumlambi mwanankosa aenela kumlambila haenela kumlambi mwanankosa aenela kumlambila haenela kumlambi wadalisa aenela kumlambila haenela kumlambi wadalisa aenela kumlambila haenela kumlambi mwanankosa aenela kumlambila haenela kumlambi mwanankosa aenela kumlambila haenela kumlambi mwanankosa aenela kumlambila haenela kumlambi wamasula aenela kumlambila haenela kumlambi wamasula aenela kumlambila haenela kumlambi. Pemphera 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 kuti Ambuye musiku wa lero musandise chimozimozi, khazikisani moyo wanga, khazikisani moyo wanga, khazikisani bizinesi yanga, khazikisani ntchito yanga isakhaleso chimozimozi, sukulu yanga ikhazikiseni. Ndimaphunzira inde, komano chifukwa choti sinakhazikise sukulu yanga sizimayenda bwino, koma usiku wa lero khazikisani bizinesi yanga, khazikisani sukulu yanga, khazikisani ntchito yanga, ndipo Mulungu sakusiya chimozimozi. Play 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 play. Mulungu akhazikisa moyo wako mu zina la Yesu Kristo. Play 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 play. Pemphera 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 pemphera. Ambuye khazikisani ntchito yanga, khazikisani moyo wanga. Ngati ungathemirira uzisema njako mwamba. Let's worship him. Thank you Lord, thank you Father. Mwaenela kulandila ulemu, mwaenela Yesu, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela Yesu, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela Yesu, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela Yesu, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela fomo ya mafomo, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela Yesu, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela Yesu mwachilisa, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela Yesu, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela Yesu, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela Yesu mwamasula, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela Yesu, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela, mwaenela kulandila ulemu, mwaenela Mayenela Yesu, mayenela kulandila ulemu, mayenela, mayenela kulandila ulemu, mayenela Yesu, mayenela kulandila ulemu, mayenela, mayenela kulandila ulemu, mayenela Yesu, mayenela kulandila ulemu, mayenela, mayenela kulandila ulemu, mayenela Yesu, mayenela kulandila ulemu, mayenela, mayenela kulandila ulemu, mayenela Yesu, mayenela kulandila ulemu, mayenela, mayenela kulandila ulemu, mayenela Yesu, mayenela kulandila ulemu, mayenela, mayenela kulandila ulemu, mayenela Yesu, mayenela kulandila ulemu, mayenela. Ndinutu olemekezeka, ndinutu upambana, tawi zose, tawi zose, simuzatisiya, ndinutu, ndinutu opambana, ati ena, ena, hata mama kale, ena, ena, paka falo, koma ife, koma ife, situzatisiya, ndinutu opambana, hati ena, ena, hata mama kale, ena, ena, paka falo, koma ife, koma ife, tizachula zina, zina ilo la Yehova Mulungu watu. Wasowa wina, wasowa, wasowa wina, wasowa, wasowa wina, wasowa, ofanana. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Spirit. La para zorino la mariso la charika ya buleazo. La para zorino la mariso la charika ya buleazo. Oh, palibe wina, palibe, palibe wina, palibe, palibe wina, palibe ofanana. Oh, wasowa wina, wasowa, wasowa wina, wasowa, wasowa wina, wasowa. Ndazungulira kose, Mundikuze ambuye, ndine mwana wanu. Kupemphera ndimafuna, koma ndilephera. Kupemphera ndimafuna, koma ndikanika. Kupemphera ndimafuna, koma ndilephera. Kupemphera ndimafuna, koma ndikanika. Mundikuze ambuye, ndine mwana wanu. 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 Kuimba ndimafuna, koma ndilephera. Kuimba ndimafuna, koma ndikanika. Kuimba ndimafuna, koma ndilephera. Kuimba ndimafuna, koma ndikanika. Mundikuze ambuye, ndine mwana wanu. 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 Kusala ndimafuna, koma ndilephera. Kusala ndimafuna, koma ndikanika. Kusala ndimafuna, koma ndilephera. Kusala ndimafuna, koma ndikanika. Mundikuze ambuye, ndine mwana wanu. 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 Kulalika ndimafuna, koma ndilephera. Kulalika ndimafuna, koma ndikanika. Kulalika ndimafuna, koma ndilephera. Kulalika ndimafuna, koma ndikanika. Mundikuze ambuye, ndine mwana wanu. Mundikuze ambuye, ndine mwana wanu. Mulungu akhazikise bizinesi yako, Mulungu akhazikise ntchito yako, Mulungu akhazikise banja lako. Kodi uli pa ntchito? Ntchitoyo sikuyenda chifukwa Mulungu sanakhazikise. Usiku wa lero Mulungu akhazikise ntchitoyo, akhazikise banjalo, akhazikise bizinesiyo, akhazikise sukuluyo mu zina la Yesu Khristu. Landira kukhazikisidwa, landira mzimu wokhazikisidwa mu zina la Yesu Khristu. Landira chomwe chili chako, sutuluka muno chimozimozi mu zina la Yesu Khristu. Landira chomwe chili chako mu zina la Yesu Khristu. Thank you Lord, thank you Father, thank you Jesus. Landira chomwe chili chako mu zina la Yesu Khristu. Pemphera, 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 pemphera. Ambuye musandisiye chimozimozi. Khazikisani moyo wanga, khazikisani moyo wanga, khazikisani business yanga, khazikisani ntchito yanga, khazikisani banja langa, khazikisani ana anga. China chake chichitike ndi moyo wako mu zina la Yesu Khristu. Ukaone kudabwa September uwu uonanso kuti china chake chichitika ndi moyo wako mu zina la Yesu Khristu. Landira chikhazikiso pakena kalikonse kamene ukuchita mu zina la Yesu Khristu. Mundikuze Ambuye, ndine mwana wanu. Mundikuze Ambuye, ndine mwana wanu. Mundikuze Ambuye, ndine mwana wanu. Haleluya. Ananyozeka kuti ukapeze ntchito, anakwapulidwa kuti wewe umasulidwe, uchiritsidwe. Ndofuna kuti ukapemphere pemphero lako lomaliza kuti Ambuye, chomwe ineyo ndikulira ndi chani, chomwe ineyo ndikudandaula ndi chani, poti munamaliza kale zonse, ndipo pa zomwe munamalizisazo zichitike pa moyo wanga. Haleluya. Mawu akunena kuti china chilichonse chinatani, chinachitika kale pa mtanda paja, kuti anatani, anamaliza kale. Komano kodi chifukwa chani sizikumachitika? Tikuti anamaliza, komano nthendayo ikutivutisabe. Timati anamaliza, komano mtendere sitikupezabe. Kodi ndi chifukwa chani? Ambuye munamaliza. Tikamawerenga Yohani chapter 19 verse 30, mukuti kwatha. Anatero kuti Ambuye Yesu akuti kwatha, kutanthauza kuti ngati ntchito yako imasowa, sopano kwatani? Kwatha. Ngati business imasowa, sopano kwatani? Kwatha. Ngati banjalo silimayenda, sopano kwatani? Kwatha. Ngati sukulu yako simayenda bwino, sopano kwatani? Kwatha. Nanga kodi chifukwa chani sizikuchitika? Haleluya. Ndiwerenge vesi omaliza. Paja usiku uno ndi usiku wokhazikisa. Sutuluka munomo opanda china chake chisanatani, chisanakhazikisidwe moyo wako. Haleluya. Utuluka muno pokhapokha ulemerero wa Mulungu wakhazikisidwa pa moyo wako. Ambuye Yesu akuti kwatha, ndinamaliza kale. Nanga kodi iweyo ukuvutikiranji? Vuto umafuna kuti umuthandize Mulungu iweyo. Akuti neyo msatani musandithandize, kwatha. Ukagwisa ntchito mawu a Mulungu zoti kwatha, iweyo uzaona yankho. Koma ukamapemphera ngati kuti iweyo umaziwa kupemphera, suzalandira. Ukamasala chakudya ngati kuti iweyo umatha kusala chakudya, suzalandira. Koma uziti Ambuye, ngakhale ndikusala chakudya, ine ndikuziwa munatani pa mtanda paja munamaliza kale. Ngakhale ndikupemphera, sikuti ndi pemphero langa limene lisinthe zinthu ayi, komano pa mtanda paja patani pasintha zinthu. Akuti ukangokhala ndi vumbulutso limenelo msiku wa lero, Mulungu akhazikitsa china chake pa moyo wako. Haleluya. Sikuti timatha kupemphera, sikuti timatha kusala chakudya, sikuti timatha kuwerenga mawu a Mulungu, koma akuti zichitika pa moyo wathu chifukwa cha nkhondo ija anamaliza ija pa mtanda paja. Akuti kwatha, anamaliza kale Ambuye Yesu. Haleluya. 1 Mbiri chapter 17 verse 13 akuti ine ndidzakhala bambo wake, iye azakhala mwana wanga, sindizamchotsera chikondi changa chosasinthika monga mmene adachitira ndi Sauli, kuti ulowe ufumu ndiwe. Haleluya. Akuti Mulungu amalonjeza, koma ayenera kutani? Ayenera kukakwanitsa chimene anatani? Analonjeza. Ndipo mawu amanena kuti Mulungu akalonjeza chinthu amazakwanitsa. Akuti Si munthu kuti akatani, akaname, kapena obadwa mwa munthu kuti akapepese kuti sinayankhule choncho ndineyo. Koma kuti Mulungu akayankhula chinthu amatani, amakakwanisa chimenecho. Usiku wa lero ndi usiku woti Mulungu akatani, akakwanise china chake pa moyo wako. Haleluya. Akwanisa zimene analonjeza pa moyo wako. Akuti kwatha, ndiye kuti kuvutika kwako kukena kutani, kuthe, chifukwa pa mtanda paja anamaliza zonse. Ndiye kuti mavuto amene umaona aja Mulungu akuyenera kutani, akuyenera kuwachosa. Ndipo usiku wa lero Mulungu achosa chomwe chimakusowesa mtendere. Mtendere umaufuna uja Mulungu akupasa. Mphamvu umayifuna ija Mulungu akupasa. Ulemerero umaufuna uja Mulungu atani, akupasa. Ukaona zozizwa pa moyo wako. Ndipo mwezi wonse wa Septemba ndi mwezi wokhazikisa. Uyenda mukukhazikisidwa. Ukadabwaso na kuti kodi chikuchitika chani ndi moyo wanga? Pamene ukuyenda uzikangozimva kuti apapa Mulungu atani, wandikhazikisadi, Mulungu wandichitira. Kuti mukaziwe kuti Mulungu achita ndi pamene ukumva mtendere mkati mwako. Pamene pali Ambuye Yesu pamabwera mtendere. Andi chomwe ndikuona munomo ndi mtendere okhaokha. Sindikuonamo munthu amene akudandaula, sindikuonamo munthu amene alemedwa, koma ndikuona mtendere okhaokha. Ndipo ulemerero umenewo ukalamulire pena paliponse pamene uzikayenda. Mtendere ukafika ndiye kuti Ambuye Yesu afika. Haleluya. Pamene pafika Ambuye Yesu palibenso zowonjezeranso. Chimene ungapange nthawi ino ndiyongoyimirira kanthawi kochepa, ungoyamba kumuthokoza kuti Ambuye ndikukuyamikani chifukwa chokhazikisanso ulemerero wanu pa moyo wanga. Pamene ulipo tangopemphera kanthawi kochepa. Ambuye ndikuthokozani, Ambuye ndikuyamikani, mwakhazikisa ulemerero wanu pa moyo wanga, mwakhazikisa ulemerero wanu pa bizinesi yanga, mwakhazikisa ulemerero wanu pa ntchito yanga, mwakhazikisa ulemerero wanu pa banja langa. Ambuye ndikuyamikani, Ambuye mutamandike, mukwezeke. Thank you Father, thank you Jesus. Sititokha muno, Ambuye Yesu alowa mnyumba muno, akupasa mtendere, apereka mtendere pa banja pako, akupasa business umasoweka ija, akupasa ntchito umasakasaka ija, akupasa sukulu yabwino umayifunafuna ija. Thank you Lord, thank you Father, thank you Jesus. Tangomuyamikira Mulungu, tangomuthokoza Mulungu. Pala Ambuye Yesu sitimaonjezeranso ayi, palibenso za pemphero lalitali ayi. Akafika ndiye kuti afika ndi zonse. Zako zili bwino, zako zakhazikisidwa. Suchoka malo ano chimodzimodzi. Konse kumene uzikayenda ukaziwanso ndithu zomwe anthu azikakuchitira, ukaziwa ndithu kuti china chake chakhazikitsidwa pa moyo wanga. Akuti Davide anazindikira kuti ufumu wanga watani, wakhazikitsidwa. Chifukwa chani? Amaona amene anthu amamulemekezera, amaona amene anthu amamupasira ulemu, amaona amene anthu amamulandirira, ndipo ananena mawu akuti ndithu ufumu wanga wakhazikitsidwa. Nawenso ndi chimodzimodzi. Pamene uzikayenda ukadabwa wekha kuti kodi chikuchitika ndi chani pa ntchito pako, ukadabwisika kuti kodi zikukhala bwanji pa banja lako, ukadabwisika kodi chikuchitika ndi chani ndi moyo wanga, pa bizinesipo ukadabwisika chikuchitika ndi chani, makastoma amene wakuchokera kutiko. Ndiye kuti Mulungu wakhazikitsa bizinesi imeneyo. Nawenso ukanena kuti ndimayenda mbali, ndimangomva, koma na siku la lero Mulungu wakhazikitsa bizinesi yanga. Na mwezi uno Mulungu wakhazikitsa bizinesi yanga. Na mwezi uno Mulungu wakhazikitsa ntchito yanga, wakhazikitsa banja langa. Ukaona mtendere, ukamva kukoma ndi moyo wako, ndi chizindikiro choti Mulungu wakhazikitsa moyo wako, wakhazikitsa chimene wewe ukuchitacho. Zako sizimayenda chifukwa chani? Mulungu anali asanakhazikise banjalo. Kodi ntchitoyo simayenda chifukwa chani? Mulungu anali asanakhazikise ntchitoyo. Tangomuyamikira Mulungu, tangomuthokoza Mulungu. China chake chachitika ndi moyo wako mu zina la Yesu Khristu. Kumene ukupita anthu akulandira, kumene ukupita anthu akamva za iwe, kumene ukupita anthu akakukondera mu zina la Yesu Khristu. Moyo wako suliso chimozimozi. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Zachitika ndi moyo wako, zachitika ndi moyo wako mu zina la Yesu Khristu. Kupezeka munomo usiku wa lero sikufuna kwako, koma Mulungu anakukonzera usiku uno kuti zako zichitike, zako zikhazikisidwe mu zina la Yesu Khristu. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Atate, mu zina la Yesu Khristu, tikuyamikani chifukwa cha usiku wapamwamba umene unatipasa, usiku umene mwakhazikisanso mabanja athu, usiku umene mwakhazikisa mabizinesi athu, usiku umene mwakhazikisa ntchito yathu, usiku umene mwakhazikisa sukulu yathu, usiku umene mwakhazikisa kena kalikonse kamene ife tikuchita pa zikoli. Ambuye, mukatamandike, mukakwezeke mu zina la Yesu Khristu. Atate, pa zomwe mwayikiza mwana anu, oyipayo asaziyandikire mu zina la Yesu Khristu. Kumene akupita akakondweredwe, kumene akupita akayende ndi zisomo zanu mu zina la Yesu Khristu. Pamene akayende, oyipayo asakayandikire mu zina la Yesu Khristu. Atate, mukatamandike, mukakwezeke mu zina la Yesu Khristu. Ambuye, tukapemphera, amen.